May pauras labod Kapampangan. Tuna ako naman kining pamang video na karang kaya katamang Tegalugan. Pang kalabing at lunay ni. Karang kaya katamang Tegalugan series na. Ing mumuna, makainggit. Makainggit, Tegalugan niya, makaririyaying mas manayo ng Kapampangan. At kung migit, mapugutan na bunto ka na eh. Mapugutan Tegalugan niya ito eh. Maputo ta buntok kaya mo ito. Okay, mas manayo ng Kapampangan. Pag-aalaga, Tegalugan niya yan. Kapampangan na pamanyese. At kung mangikit, mga pahamak ka na. Mga pakarokya ito, kaya Kapampangan. Sunod-sunod, tuki-tuki. Itong susulat kayong, isang pasalamat kayo, salamat po. At yung makakit, itang po, POH yung makakana. Yung mas manawi ng Kapampangan nito, salamat po, PU. At siyempre, rin usual suspects. Talaga, tagana, diba, ewari, dati, sadya, pag, patse, ustong, kung, nung. Bali no red balik-balikan talo uling makanyang tamo mabibiyasa eh. O sige, ang kakanyang tutuki. Pasalamat ko kayo sana sasawang mga nalbiya ka rin yung video nga rin eh. Nung buruyong albente tang luma at yung laking YouTube, search mo yung Tegalugan. Okay? Salamat. Luwid yung Kapampangan, may pangapampangan tao. Pakasabihin nyo sana Kapampangan din kay kayong anak, ne? Salamat.